engellenmeden işgalin kavranması sağlanamayacak. Bu sağlanamadan da özgürlüğe adım atılamayacaktır. Bu bilinç ve sorumluluk çerçevesinde Beytülmakdis Çalışmaları Vakfı ve Mardin Artuklu Üniversitesi koordinasyonunda Aksa'da Zamana Yolculuk isimli fotoğraf sergisinin de şu anda içinde bulunduğumuz Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu'nda gezilebileceğini hatırlatmak isterim. Profesör Doktor Abdülfettah El-Uveysi'yi kürsüye davet ediyoruz. Arz edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlil uqdeten min lisani yefkahu kavli. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi hepinizin üzerine olsun. أرحب بكم جميعا باسم وقف المشروع المعرفي لبيت المقدس في المؤتمر الأكاديمي الدولي 22 لدراسات بيت المقدس مستقبل بيت المقدس الدراسات الأكاديمية الذي تشارك في تنظيمه 8 جامعات تركية وجامعة ماليزية وجامعة أندونيسية. Bu sene Kudüs'ün geleceği akademik çalışmalar başlığı altında düzenlediğimiz ve 22.sini düzenlediğimiz Beytülmakdis Akademik Sempozyumuna 8 üniversite, bir Malezya'dan üniversite katkı sağlamışlardır. وفي البداية اسمحوا لي أن أوضح نقطة مهمة في افتتاح هذا المؤتمر. Sözümün başında birkaç önemli meseleyi dile getirmeme müsaade edin. عندما يكون مسرى محمد صلى الله عليه وسلم والقبلة الأولى المسجد الأقصى محتلا تكون حاجتنا إلى العلم النافع حاجة ضرورية. Eğer meselemiz bugün Mescid-i Aksa'nın işgal altında olması ise, ilk kıblemizin işgal altında olması ise ihtiyacımız olan şey burada bize fayda verecek ilimdir. فالعلم هنا في احتلال المسجد الأقصى ليس من أجل العلم. Mescid-i Aksa'nın işgali söz konusu olduğunda bahsettiğimiz ilim için değildir. بل العلم بمعنى الفهم وهو المرحلة المنهجية الثالثة في دراساتنا الأكاديمية. Burada ilim dediğimiz şey, akademik çalışmalarda izlediğimiz sistematik, metodolojik aşamaların üçüncüsü olan anlamak anlamına geliyor. والذي يجب أن يؤدي للعمل لأن علماءنا علمونا أن العلم إمام للعمل. Bize büyüklerimiz, alimlerimiz şunu öğretmiştir. İlim dediğimiz şey bizi amele, eyleme sürüklemelidir. كما أن المعرفة ليس أن تعرف بل المعرفة أن تدرك حقيقة الأمور المتعلقة بالمسجد الأقصى المبارك. Burada ilim dediğimiz şey sadece bilmek değildir. Mescid-i Aksa hakkında, Beytülmakdis hakkındaki her şeyi idrak etmek anlamına gelmektedir. والإدراك هو المرحلة المنهجية الخامسة التي تؤدي إلى التغيير. Burada idrak ise sistematik, metodolojik aşamaların beşincisi ve bu idrak bizi eyleme götürür. وبالتالي الأمة، وأنا أتكلم هنا عن الأمة المسلمة بحاجة ماسة وعاجلة إلى الأولوية المنسية وهي الإعداد المعرفي. Burada bizim ümmetimizin en başta ihtiyacı olan şey kendisini fethe götürecek, özgürlüğe götürecek, marifi hazırlığı sağlayacak ilim ve marifettir. فلقد تعلمنا من سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن دراسة حركة التغيير أن الإعداد المعرفي
يمثل الأساس الذي يجب أن تبنى عليه جميع الإعدادات الأخرى. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, onun stratejik planları ve gerekse tarihin hareketleri bize şunu öğretmiştir. Bütün aşamalar, bütün hazırlıklar marifi hazırlığın üzerine inşa edilmelidir. والإعداد المعرفي يسبق الإعداد السياسي والإعداد العسكري كما تعلمنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marifi, ilmi, akademik hazırlık tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğretmiş olduğu gibi siyasi ve askeri hazırlıktan muhakkak önce gelir. فالعمل السياسي والعسكري بدون بناء معرفي منظم ممنهج كارثة عظيمة. Metodolojik, sistematik, marifi bir esas olmadan siyasi ve askeri hazırlık tümüyle felakettir, faciadır. بل كل عمل لا يبنى على أساس معرفي مصيره الحتمي الفشل. Temelinde marifi hazırlık olmayan her türlü siyasi ve askeri hazırlık başarısızlıkla sonuçlanmaya mahkumdur. وبالتالي تحرير العقول يسبق تحرير الأرض. Buradan hareketle şunu söylemek mümkündür. Akılların özgürleştirilmesi, toprakların özgürleştirilmesinden önce gelir. وإغفال تحرير العقول وإهمال البعد المعرفي كارثة بل طامة كبرى. Zihinlerin özgürleştirilmesi ve bilinçlendirme hareketinin ihmal edilmesi tamamen bir faciaya ve felakete yol açar. ولهذا العلم والمعرفة هما اللذان يقودان التغيير والتحرير والعمران. Şöyle diyoruz, ilim ve marifet bilgiyi, özgürlüğü ve medeniyeti yönetir. وهنا يجب أن أنبه إلى معادلة مهمة، Burada önemli denklemleri işaret etmek istiyorum. إلى أهمية التحالف بين السلطة السياسية وبين العلم والمعرفة. Burada siyasi yönetimle ilmi kulvarın birbiriyle olan antlaşması, birbiriyle olan tehallüfünün öneminden bahsetmek istiyorum. كما فطن لهذا عماد الدين زنكي وابنه نور الدين زنكي وتلميذه صلاح الدين الأيوبي. Tıpkı İmadeddin Zengi'nin ve Nurettin Zengi'nin ve peşinden gelen Selahaddin Eyyubi'nin yaptığı gibi. حتى أن صلاح الدين عندما دخل المسجد الأقصى محررا ورأى جنوده العسكريين قد أصابهم النشوة قال لهم عبارة مهمة جدا أريدكم أن تستمعوا إليها. Burada Selahaddin Eyyubi'nin fethi gerçekleştirdikten sonra yorgunluktan artık bitkin düşmüş askerlerine karşı söylemiş olduğu sözü zikretmek istiyorum ve dikkat kesilmenizi rica ediyorum. اقتباس قال لا تظنوا أني فتحت البلاد بسيوفكم إنما فتحتها بقلم القاضي الفاضل. Selahaddin Eyyubi askerlerine dönerek şöyle söylemişti. Zannetmeyin ki ben fethimi sizin kılıçlarınızla gerçekleştirdim. Bilakis ben fethimi danışmanım olan Kadı el-Fadıl'ın kalemiyle gerçekleştirdim. صلاح الدين كان يمثل القائد السياسي والعسكري وكان الرجل الأول في الدولة، والقاضي الفاضل عبد الرحيم البيساني كان يمثل رجل العلم والمعرفة وكان بينهما تحالف عندها تم تحرير المسجد الأقصى المبارك. O dönemde Selahaddin Eyyubi siyasi yönetimi temsil ederken Kadı el-Fadıl marifi yönetimi temsil etmekteydi. Birisi siyasette birinci adamdı, diğeri ise ilim kulvarında birinci adamdı. İşte onlar birbirlerinden destek alarak bu fethi gerçekleştirdi. وهذا مع الأسف المستعمر البريطاني والفرنسي استفادوا منه فأرسلوا قبل أن يستعمروا بلادنا جيشا من المستشرقين بنوا عليهم دراساتهم ثم جاءوا استعمروا البلاد المسلمة. İngilizler ve Fransızlar bu toprakları işgal etmeden önce tıpkı Selahaddin Eyyubi'nin yapmış olduğu gibi önce o topraklara akademik çalışmalar yürütmek adına bir heyet gönderdi.
işgali gerçekleştirsin. وهذا يتطلب من الأمة المسلمة أن تنتقل من التفكير الاستراتيجي إلى التخطيط الاستراتيجي. Buradan hareketle şunu söylemek mümkündür. Ümmetin şu anda stratejik bir düşünmeden stratejik bir planlamaya geçmesi gerekiyor. فلا يعقل أن الأمة بعد 105 سنوات على بداية الاستعمار البريطاني للأرض المقدسة المباركة لا يوجد عندها خطة استراتيجية لتحرير المسجد الأقصى المبارك. Bir düşünsenize, Mescid-i Aksa'nın işgalinin üzerinden 105 sene geçmişken bu ümmetin hala kendine ait bir stratejik planının olmayışı makul müdür? ما الذي تقوم به الأمة في 105 سنوات الماضية؟ تطفئ الحرائق التي يقوم بها العدو وندور في دائرة ردة الفعل ولا تفكر الأمة تفكيرا استراتيجيا ولا تخطيطا استراتيجيا لتحرير المسجد الأقصى المبارك. Peki 105 sene boyunca bu ümmet ne yaptı? Düşmanın açmış olduğu o kuyuların üzerini örtmekle meşgul oldu. Hiçbir şekilde stratejik düşünme ve stratejik planlama alanlarında ne yazık ki çalışmadı. ولهذا بدأنا المشروع الحضاري المعرفي العالمي لبيت المقدس قبل أكثر من 30 عاما من المسجد الأقصى المبارك. İşte tüm bunlardan yola çıkarak bizler de başlangıcı Mescid-i Aksa'dan olan Beytül Makdis çalışmaları, Beytül Makdis akademik projesini 30 seneden fazla bir süredir yürütmekteyiz. لتحقيق هدف استراتيجي وهو المساهمة المعرفية في التحرير القادم للمسجد الأقصى المبارك. Bu projenin amacı ise Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için marifi bir destek olmak. من خلال صناعة الفعل بدل ردة الفعل وبث الأمل في الأمة أن المسجد الأقصى سيتحرر. Peki bunu gerçekleştirmek için nelere başvuruyoruz? Bir kere ilmi üretmek, marifeti üretmek ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğünün gerçekleşeceğine dair ümmete umut vermek. واعتمدنا عدة وسائل استراتيجية منها Burada stratejik bazı hamlelerimiz oldu, bazı vesilelerimiz var, onları zikredeyim. أولا تخريج جيش أو جيل من العلماء الشبان المتخصصين في دراسات بيت المقدس. Beytül Makdis çalışmaları alanında uzman bir genç ekibi, genç ordusu çıkarmak. ثانيا صناعة العلم والمعرفة الخاصة بهذه الأرض المباركة المقدسة وإنتاجها وتسويقها وتشكيل الرواية والهوية الإسلامية عن بيت المقدس. İkincisi ise Beytül Makdis ve Mescid-i Aksa alanında bilgi yapmak, bilgi üretmek, bunu neşretmek, yaymak, bunu daha da ilerlemesi için uygun bir şekilde pazarlamak ve insanlara sunmak. وقمنا بهذا من خلال وسائل. أولا المؤتمر الأكاديمي الدولي السنوي، هذا المؤتمر 22 وعقدنا منه في تركيا 9 مؤتمرات والحمد لله رب العالمين. Bu prensiplerden yola çıkarak şu ana kadar 22 tane akademik sempozyum düzenledik ve bunların 9 tanesi de Türkiye'de gerçekleşti. نعم العلم والمعرفة يقود التغيير والتحرير والعمران. Evet, değişimi, özgürlüğü ve medeniyeti yöneten bilgidir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Çok teşekkür ederiz.